maˇ sha, henˇ maˬ nyi sheh leh venˇ baˆ awˬ hk'aw lo henˇ maˬ nyi sheh leh venˇ baˆ awˬ hk'aw lo Teˇ geh bon maˇ ve, yawˇ k'oˆ ve, Nawˬ te chehˇ ve, nawˬ te chehˇ ve kaꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ shiˍ ve yoˬ. Miˬguiˬ chaw teˇ g'aˇ kaꞈ hk'oˆ maˇ g'a ve lehˬ, teˇ g'aˇ htaꞈ nawˬ lehˇ shawˍ ve ngaˬ htawnˍ kaꞈ peuˬ. Nawˬ awˬ g'aˇ chi teˇ tiˉ cawˬ ve kaꞈ, ngaˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ nawˬ na yuˬ peuˬ leh, ngaˬ ve awˬ meh htaꞈ nawˬ maˇ baˬ taˍ. Awˬ meh awˬ g'aˇ nawˬ teˇ daꞈ shiˍ nawˬ teˇ geh la, G'uiˬsha geh bon teˇ hkawˇ htaꞈ nawˬ g'a shiˍ shiˍ yaˇ, teˇ geh teˇ daꞈ gaˇ leh, teˇ geh k'awꞈ g'aˇ chehˇ sheˍ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha geh bon lawˬ ve sheˍ. Miˬguiˬ mawˇ naw ma ha te hpaˍ leh ha k'aꞈ ha pehˇ shehˍ hpaˇ a ve kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ bon chiˇ mvuh sheˍ yaˇ. Nawˬ lehˬ awˬ meh awˬ hponˇ htaˇ pa e caˇ maˇ caˇ sheˍ ngaˬ hui chaw yaˇ htaꞈ shaˍ. Ngaˬ hui teˇ hkawˇ ve teˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo te la leh yaꞈ nyi hk'a gaˇ, yaꞈ nyi htaꞈ pa awˬ suhˍ teˇ maˇ awˬ nyi teˇ, teˇ nyi awˬ suhˍ teˇ nyi hpehꞈ sheˍ yaˇ-oˬ. Ngaˬ hui teˇ hkawˇ ma awˬ hk'aw lo te laˇ sheˍ, yaꞈ nyi hk'a gaˇ nawˬ haꞈ shaˍ yaˇ pa taw, G'uiˬsha nawˬ kaꞈ chiˇ mvuh sheˍ yaˇ. G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ hkawˇ suhˍ awˬ hk'aw lo g'a kaˇ piˇ sheˍ yaˇ. Chehˇ sha cawˇ sha ha leh dawˇ sha sheˍ ve a leh, chi hk'e G'uiˬsha nawˬ haꞈ g'a k'awꞈ chiˇ mvuh sheˍ yaˇ. Liꞈ leh yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ G'uiˬsha nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ awˬ g'aˇ g'a piˇ daꞈ tuˬ, awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ le nawˬ ngaˬ hui geh chehˇ g'a chehˇ g'a g'a sheˍ. G'a k'oˆ sheˍ awˬ ceuˬ g'a leh, G'uiˬsha nawˬ ve awˬ bon tawˇ hpehꞈ tuˬ, nawˬ ve awˬ ha hpu sheh k'ai sheˍ ha leh ngaˬ hui g'a k'oˆ g'a hpehꞈ tuˬ nawˬ chehˇ leh sheˍ leh, g'a shiˍ ve ngaˬ hui lawˬ leh chiˇ mvuh sheˍ awˬ ceuˬ g'a leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh, Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ ve awˬ bon lawˬ sheˍ yaˇ. Aˍmenˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ha leh caˇ sheˍ yaˇ leh, a nyi teˇ hpaˍ hkawˇ awˬ suhˍ awˬ hk'aw lo g'a kaˇ ve shaˉ pa taw, G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh sheˍ yaˇ. Awˬ lawn g'uˇ ve a nyi teˇ hkawˇ peuˬ teˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo te laˇ sheˍ leh, awˬ suhˍ teˇ g'uˇ ve a nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ ve hk'aw liˇ ha nyi hpehꞈ sheˍ yaˇ. A nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ chaw mawˇ teˇ ceuˬ teˇ ceuˬ teˇ caꞈ teˇ teˇ caꞈ te laˇ sheˍ hk'a shuˍ, yaꞈ nyi a nyi teˇ hpaˍ tiˉ g'a k'awꞈ te sheˍ yaˇ leh, hk'e te ve ngaˬ chaw hkawˇ a nawˇ lo te leh yaꞈ nyi hk'a gaˇ ve, a nyi ve hkawˇ suhˍ teˇ ceuˬ a hk'aˬ htaˇ ve te hpehˇ te a g'a mawˬ sheˍ yaˇ. A nyi maˇ paw sheˍ htaˇ lo a, hkawˇ hkeh yaˇ lo a te laˇ sheˍ ve, a nyi maˇ shiˍ leh g'a maˇ hkawˇ leh, chaw mawˇ a nyi maˇ paw sheˍ lo a teˇ ceuˬ ve teˇ ceuˬ hk'e te leh, hkawˇ suhˍ sheˍ ha te laˇ sheˍ ha g'a mawˬ sheˍ yaˇ. Hk'e te yaˇ pa taw, yaˇ hawˬ yaˇ htaˇ a nyi teˇ hpaˍ maˇ g'a mehˉ k'ai tuˬ hkawˇ liˇ ha liˇ nyi ceuˬ ve ha te leh, a nyi hk'aˬ htaˇ ve G'uiˬsha chiˇ mvuh chehˇ hpehꞈ tuˬ, a nyi teˇ hpaˍ G'uiˬsha bon ha pa taw, yaꞈ nyi vaˇ htiˇ nyi awˬ hk'aw lo, teˇ nyi awˬ hk'aw lo g'a k'awꞈ g'a ve sheˍ yaˇ, G'uiˬsha bon chiˇ mvuh g'a kaˇ teˇ hpaˍ, teˇ nyi nyi chi awˬ hk'aw lo piˇ laˇ sheˍ teˇ hkawˇ, 2013 hkawˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha g'aˇ miˬ ha hu laˬ haˉ piˇ sheˍ yaˇ. Hk'e te leh, lo, maˇ bon la, 2013 hkawˇ awˬ hk'aw lo hkawˇ piˇ haˉ G'uiˬsha g'aˇ miˬ hu laˬ haˉ ve sheˍ yaˇ. Hk'aˬ ma hkawˇ, 2014 hkawˇ, hkawˇ suhˍ vaˇ htiˇ nyi nyi chi awˬ hk'aw lo G'uiˬsha a nyi haꞈ g'aˇ miˬ hpaw a sheˍ yaˇ. A htoꞈ pa taw yaˇ jaˇ na teˇ hpaˍ, a nyi teˇ hkawˇ piˇ teˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo hkawˇ tcuhˉ ha tcuhˉ tawˍ sheˍ ha, a nyi teˇ hpaˍ g'a te G'uiˬsha pa taw, G'uiˬsha hpaw a laꞈ sheˍ, g'aˇ miˬ miˬ chi awˬ hk'aw lo g'a geh sheˍ chaw teˇ g'aˇ le le a, a nyi teˇ hpaˍ a leh jaˇ sheˍ yaˇ leh, awˬ lawn k'oˆ ve, piˇ laꞈ sheˍ, 2013 hkawˇ awˬ hk'aw lo bon maˇ yehˇ sheˍ chaw teˇ hpaˍ chehˇ haˉ ve sheˍ yaˇ. Hk'e maˇ hkawˇ a nyi bon yehˇ sheˍ chaw teˇ hpaˍ leh, G'uiˬsha hpaw laꞈ sheˍ g'aˇ miˬ miˬ chi haˉ g'a loꞈ e sheˍ leh, a nyi awˬ bon daꞈ sheˍ pa taw g'a loꞈ e sheˍ htaꞈ g'a mawˬ sheˍ yaˇ nyi. Awˬ bon maˇ daꞈ leh awˬ bon maˇ yehˇ sheˍ chaw teˇ hpaˍ hkawˇ peꞈ awˬ hk'aw lo shawˍ chehˇ haˉ ve yoˬ leh, shawˍ peꞈ laˬ haˉ ve a shaꞈ shawˍ yaˇ ve. Hk'e maˇ hkawˇ a nyi teˇ hpaˍ G'uiˬsha hpaw pa taw a shaꞈ teꞈ chehˇ sheˍ sheˍ yaˇ. Hk'e te ve hkawˇ suhˍ awˬ hk'aw lo a nyi k'ai cawˇ sheˍ awˬ hk'aw lo, a nyi a ciˉ g'aw laꞈ sheˍ Liꞈ hpu te taw leh haˉ nyi tawˇ mawˬ gaˇ sheˍ yaˇ leh, Liꞈ hpu nyi chi ve teˇ taw awˬ hk'aw lo awˬ lawn maˇ k'oˆ gaˇ sheˍ. Chaw teˇ g'aˇ le hoˉ maˇ g'a sheˍ, chaw teˇ g'aˇ le hoˉ maˇ g'a sheˍ. G'aˇ miˬ hk'e leh chaw teˇ g'aˇ le hpaw maˇ g'a sheˍ. G'aˇ miˬ g'uˇ sheˍ awˬ lawn ha nyi hkawˇ suhˍ sheˍ ha caˉ daꞈ sheˍ awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ sheˍ. Hk'e te ve awˬ nyi awˬ hk'aw awˬ yanˇ teˇ hpaˍ hk'e leh G'uiˬsha hpanˍ laꞈ sheˍ. Chi htaꞈ pa taw G'uiˬsha hpanˍ laꞈ sheˍ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ teˇ hpaˍ htaꞈ chaw yaˇ teˇ g'aˇ le yuˬ jiˇ maˇ g'a leh, G'uiˬsha teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ sheˍ yaˇ. Chi nyi hkawˇ 2013 hkawˇ awˬ hk'aw lo le, chaw yaˇ teˇ g'aˇ le hoˉ maˇ g'a sheˍ, g'aˇ miˬ htaꞈ G'uiˬsha hoˉ laꞈ piˇ sheˍ yaˇ. Hk'e te ve chi awˬ hkawˇ le g'a 2014 hkawˇ awˬ hk'aw lo chaw yaˇ teˇ g'aˇ le hpaw maˇ g'a sheˍ, g'aˇ miˬ htaꞈ G'uiˬsha yawˇ hpaw laꞈ piˇ sheˍ yaˇ leh, hk'e te shaˉ pa taw hpaw laꞈ sheˍ g'aˇ miˬ chi awˬ hk'aw lo g'a geh tuˬ chaw teˇ hpaˍ hkawehˇ g'a te cawˇ le k'oˆ ve, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, nyi ma paˍ cawˇ sheˍ yaˇ g'uˇ sheˍ yaˇ leh, nyi ma paˍ sheˍ g'uˇ sheˍ a, a nyi dawˇ teˇ chehˇ lo k'ai leh, nyi ma shiˍ peˉ hk'a leh awˬ suhˍ paˍ sheˍ teˇ ceuˬ htaꞈ maˇ k'oˆ leh, a nyi ve tawˇ hk'aˇ teꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ maˇ daꞈ sheˍ awˬ ceuˬ leh, maˇ hteˇ maˇ cawˇ sheˍ, maˇ daꞈ maˇ kehˬ sheˍ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ a nyi ve nyi ma dawˇ hkawˇ leh hkawˇ awˬ peꞈ awˬ hk'aw lo chiˇ baˬ laˬ haˉ leh k'oˆ gaˇ sheˍ awˬ ceuˬ hpehꞈ sheˍ yaˇ. Awˬ ceuˬ nyi ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ hkawˇ awˬ suhˉ hk'aw lo yuˬ k'ai ve yaˇ k'awꞈ haꞈ haꞈ sheˍ yaˇ leh, k'oˆ hk'e te ve k'o, a nyi hkawˇ suhˉ awˬ hk'aw lo loꞈ e sheˍ teˇ yanˇ htaˇ, daꞈ kehˬ sheˍ awˬ ceuˬ, hteˇ cawˇ sheˍ awˬ ceuˬ htaꞈ yuˬ ve leh kehˬ cawˇ sheˍ yaˇ. Hk'e te shaˉ pa taw, a nyi teˇ hpaˍ awˬ ceuˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ shiˍ cawˇ sheˍ yaˇ leh, hk'e te ve nyi ma awˬ suhˉ kawˆ paˍ awˬ lawn g'uˇ sheˍ yaˇ. Nyi ma awˬ suhˉ paˍ leh, a nyi, nyi ma awˬ suhˉ paˍ sheˍ g'uˇ sheˍ a nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ leh yonˍ leh, haꞈ yuˬ piˇ sheˍ awˬ hk'aˇ nawˬ daꞈ sheˍ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ leh awˬ piˍ a nyi awˬ hk'aw lo maˇ g'a te chehˇ tuˬ, chi htaꞈ hk'a hk'a shuˍ a, chi nyi hkawˇ awˬ hk'aw lo a nyi loꞈ e sheˍ teˇ yanˇ, hkawˇ hkeh g'a te ve k'oˆ ve, a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw lo daꞈ sheˍ, a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htaꞈ a nyi teˇ hpaˍ yehˇ leh g'a k'ai sheˍ yaˇ leh hkawˇ suhˉ awˬ hk'aw lo, hk'e te shaˉ pa taw, awˬ ceuˬ nyi ceuˬ teˇ hpaˍ a nyi dawˇ ngawˬ sheˍ teˇ yanˇ htaˇ, piˇ laˇ sheˍ ve awˬ nyi awˬ haˉ awˬ hk'aw lo a nyi maˇ cawˇ sheˍ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ chiˇ baˬ haˉ cawˇ sheˍ yaˇ oˬ leh, a ve a naˍ teˇ hpaˍ hkawˇ awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo k'ai sheˍ teˇ yanˇ htaˇ, a nyi hk'e yaˇ hpehˇ sheˍ pa taw, tawˇ yaw taˇ sheˍ ve, tawˇ hkawˇ mehˆ jaˇ sheˍ leh, piˍ luˇ maˬ gu hkawˇ te sheˍ, maˇ heˆ ve taˍ ve le gu hkawˇ te sheˍ htaꞈ yehˇ leh, a nyi k'ai cawˇ sheˍ yaˇ. Awˬ lawn oˇ ve, hkawˇ hkeh te oˇ ve, a nyi hk'e yaˇ hpehˇ sheˍ pa taw, haˍ toꞈ leh a vaˇ puˇ tehꞈ tawˍ tawˍ taˍ taˍ sheˍ tawˇ hkawˇ awˬ ceuˬ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ yehˇ cawˇ sheˍ yaˇ leh, tawˇ hkawˇ nehˬ nuˇ g'aˇ te sheˍ, hkawˇ hkeh te cawˇ daꞈ tuˬ, hkawˇ hkeh te hawˍ daꞈ tuˬ, hkawˇ hkeh te ve awˬ g'uˇ suhˍ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ, awˬ ceuˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ ngawˬ leh, te cawˇ sheˍ yaˇ-oˬ lehˬ. Hk'e te ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, hkawˇ suhˍ awˬ hk'aw lo gaˇ sheˍ teˇ yanˇ htaˇ maˇ taˇ maˇ kehˬ sheˍ awˬ ceuˬ htaꞈ taˇ yuˬ ve k'ai ce. Hkawˇ hkeh k'oˆ gaˇ ve oˇ ve, Yoˇshuˆ liꞈ 35 ma awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ G'uiˬsha yawˇ hehˉ htaꞈ piˇ laˬ sheˍ Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'ai sheˍ htaˇ, i hehˉ Yawˇdanˍ g'uiˬ awˬ hk'aw lo daꞈ kehˬ sheˍ awˬ ceuˬ htaꞈ suhˉ baˬ laˬ haˉ sheˍ yaˇ leh, chi htaꞈ hk'a hk'a shuˍ a nyi yaˇ nyi teˇ g'aˇ G'uiˬsha hpaw laˬ sheˍ g'aˇ miˬ awˬ suhˍ awˬ hk'aw lo, hkawˇ awˬ suhˍ awˬ hk'aw lo k'ai tuˬ chaw teˇ hpaˍ lehˬ, a nyi awˬ hk'aw lo maˇ taˇ maˇ kehˬ sheˍ awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ hkawˇ peˍ awˬ hk'aw lo a nyi suhˉ baˬ laˬ haˉ leh, g'a k'ai sheˍ yaˇ leh, chi hk'e te htaˇ hehꞈ G'uiˬsha a nyi htaꞈ awˬ bon na sheˍ yaˇ-oˬ. Shehˍ hkawˇ teˇ hkawˇ, a nyi ve nyi ma awˬ to G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ-oˆ ve sheˍ yaˇ-oˬ. G'aˇ miˬ chi ve awˬ hk'aw lo a nyi loꞈ-e sheˍ teˇ yanˇ htaˇ, a nyi geh sheˍ teˇ yanˇ htaˇ, hkawˇ hkeh ve awˬ ceuˬ htaꞈ a nyi g'a hpuˇ tuˬ naˍ le maˇ shiˍ yaˇ ve a naˍ teˇ hpaˍ. Dawˇ haˍ kawˆ tuˬ awˬ ceuˬ htaꞈ g'a hpuˇ tuˬ naˍ maˇ shiˍ. A nyi hehˉ teˇ hpaˍ maˇ shiˍ shaˍ pa taw, g'aˇ miˬ chi awˬ hk'aw lo k'ai chehˇ sheˍ teˇ yanˇ G'uiˬsha a nyi hk'a peu-eˬ htaꞈ shiˍ k'ai chehˇ sheˍ yaˇ leh, chi htaꞈ pa taw leh, g'a hpuˇ sheˍ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ a nyi tawˍ daꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon liˇ, a nyi nyi ma awˬ to co ha G'uiˬsha ve laꞈ k'awꞈ awˬ hk'aw lo a nyi chiˇ aꞈ piˇ leh, yawˇ htaꞈ g'aˇ va loˬ sheˍ yaˇ. Chi hk'e te htaˇ hehꞈ a nyi g'a hpuˇ sheˍ awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ tuˬ yaˇ-oˬ sheˍ yaˇ. A viˉ a naˍ teˇ hpaˍ-oˬ, a nyi G'uiˬsha hpaw laˬ sheˍ g'aˇ miˬ awˬ suhˍ hkawˇ awˬ suhˍ awˬ hk'aw lo g'a loꞈ-e sheˍ teˇ yanˇ htaˇ, awˬ bon taˇ jaˇ sheˍ yaˇ-oˬ. Hk'e te shaˍ pa taw, a nyi loꞈ-e sheˍ chaw teˇ hpaˍ maˇ taˇ maˇ kehˬ sheˍ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ chiˇ baˬ haˉ sheˍ leh, tawˇ piˍ tawˇ mawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ca k'aoˇ g'awˇ hk'ai ca k'aoˇ g'awˇ yaw leh, maˇ cawˇ tuˬ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ hkawˇ peˍ awˬ hk'aw lo shaw teh laˬ haˉ-oˬ. Hk'e te maˇ hteˇ maˇ cawˇ sheˍ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ liˇ hkawˇ peˍ awˬ hk'aw lo taˍ haˉ-oˬ leh, hk'e te hkawˇ suhˍ awˬ hk'aw lo nyi ma awˬ suhˍ paˍ leh a nyi k'ai cawˇ sheˍ yaˇ-oˬ. Hkawˇ hk'e te lo a miˇ teˇ nyi dehꞈ shiˉ awˬ hk'aw lo shawˉ hpaˇ teˇ hpaˍ liˇ shawˍ piˇ hk'aˬ leh, daꞈ jaˇ sheˍ awˬ suhˍ htaꞈ k'awꞈ tawˆ tuˬ geh shaˍ awˬ hk'aw lo g'a shawˉ hpaˇ k'awꞈ caˍ ve yaˇ. Oˇ ve hk'a hk'a shuˍ a nyi ve nyi ma teˇ hpaˍ liˇ awˬ piˍ hk'a maˇ taˇ sheˍ teˇ hpaˍ hkawˇ peˍ awˬ hk'aw lo shaw chiˇ baˬ laˬ haˉ leh, hkawˇ awˬ suhˍ awˬ hk'aw lo k'ai sheˍ teˇ yanˇ htaˇ daꞈ sheˍ hteˇ sheˍ cawˇ sheˍ yaˇ. A nyi a shaˍ teꞈ cawˇ sheˍ yaˇ-oˬ leh, awˬ lehˬ viˉ ve tawˇ hkawˇ G'uiˬsha a nyi htaꞈ hpaw a sheˍ g'aˇ miˬ hk'aw chi htaꞈ a nyi loꞈ-e sheˍ chaw awˬ g'aˇ leh a dawˇ nawˇ cawˇ sheˍ awˬ ceuˬ shehˍ hkawˇ cawˇ sheˍ yaˇ. Teˇ maˬ nyi ma awˬ suhˍ g'a k'awꞈ paˍ sheˍ yaˇ-oˬ sheˍ yaˇ. Nyi ma teˇ maˬ maˇ taˇ maˇ kehˬ sheˍ awˬ ceuˬ htaꞈ taˇ yuˬ ve leh hkawˇ awˬ suhˍ awˬ hk'aw lo taˇ k'ai sheˍ yaˇ. Nyi ma awˬ to co ha hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ-oˬ sheˍ yaˇ. Awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ te htaˇ hehꞈ, a nyi htaꞈ G'uiˬsha awˬ bon na tuˬ yaˇ-oˬ leh, liꞈ hpu awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi a nyi teˇ hpaˍ chi hk'e k'o awˬ g'aˇ piˇ daꞈ sheˍ yaˇ-oˬ leh, teˇ g'aˇ le le a awˬ bon uiˍ jaˇ leh,